Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His path in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and The Lord be with you. and also with you, Recording of liberty. Together, Almighty God, to whom all hearts open, all desires known, and from whom no secrets are hidden, cleanse the thoughts of your hearts by the inspiration of your Holy Spirit, that we may perfectly love you and worthily magnify your holy name through Christ our Lord. Amen. the prayer is, Lord have mercy, Lord have mercy. Lord have mercy, Christ have mercy. Christ have mercy, Christ have mercy. Lord have mercy, Lord have mercy. Lord have mercy. Glory to God in the highest, and peace to His people on earth. Lord God, heavenly King, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Lord Jesus Christ, only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. For you alone are Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High. Jesus Christ, with the Holy Spirit in the glory of God the Father.
The Old Testament reading is taken from 2 Samuel chapter 18, verses 5 to 9, and verse 15, continued from verses 31 to 33. 2 Samuel chapter 18, beginning from verse 5. The king commanded Joab, Abishai, and Ittai, "Be gentle with the young man, Absalom, for my sake." And all the troops heard the king giving orders concerning Absalom to each of the commanders. The verse 6, the army marched into the field to fight Israel, and the battle took place in the forest of Ephraim. There the army of Israel was defeated by David's men, and the casualties that day were great, 20,000 men. The battle spread over the whole countryside, and the forest claimed more lives that day than the sword. Verse 9. Now Absalom happened to meet David's men. He was riding his mule, and as the mule went under the thick branches of an oak tree, Absalom's head got caught in the tree. He was left hanging in mid-air, while the mule he was riding kept on going. Verse 15. And 10 of Joab's armor bearers surrounded Absalom and struck him and killed him. Verses 31. Then the Cushite arrived and said, "My lord the king, hear the good news. The Lord has delivered you today from all who rose up against you." The king asked the Cushite, "Is the young man Absalom safe?" The Cushite replied, "May the enemies of my lord the king and all who rise up to harm you be like that young man." Verse 33. The king was shaken. He went up to the room over the gateway and wept. As he went, he said, "Oh, my son Absalom, my son Absalom, if only I had died instead of you, O Absalom." இன்று படிக்க வேண்டிய வசனம் சங்கீதம் 130. கர்த்தரே, ஆழங்களிலிருந்து உம்மை நோக்கி கூப்பிடுகிறேன். ஆண்டவரே, என் சத்தத்தை கேளும். என் விண்ணப்பங்களில் சத்தத்துக்கு உமது செவிகள் கவனித்திருப்பாராக. கர்த்தாவே, நீர் அக்கிரமங்களை கவனித்திருப்பாரானால் யார் நிலை நிற்பான்? ஆண்டவரே, உமக்கு பயப்படும்படி உம்முடையிடத்தில் மன்னிப்பு உண்டு. கர்த்தருக்கு காத்திருக்கிறேன், என் ஆத்துமா காத்திருக்கிறது. அவருடைய வார்த்தை நம்புகிறேன். இப்பொழுது விடியும் என்று விடிய காலத்திற்கு காத்திருக்கிற ஜமக்காரனை பார்க்கிலும் அதிகமாய் என் ஆத்துமா ஆண்டவருக்கு காத்திருக்கிறது. இஸ்ரவேல் கர்த்தரை நம்பியிருப்பதாக. கர்த்தரிடத்தில் கிருபையும் அவரிடத்தில் திறனான மீட்பும் உண்டு. அவர் இஸ்ரவேல் அதன் சகல அக்கிரமங்களிலென்றும் மீட்டுக் கொள்வார். இது கர்த்தருடைய வார்த்தை. கர்த்தருக்கு ஸ்தோத்திரம் உண்டாவதாக. Shalom dan selamat pagi semuanya. Bacaan kita pada pagi ini yang kedua diambil daripada Efesus pasal 4 ayat 25 sehingga tamat dan disambung di pasal yang kelima sehingga ayat yang kedua yang berbunyi, "Oleh itu, kamu tidak boleh berdusta lagi. Kamu harus mengatakan yang benar kepada saudara-saudara seiman, karena kita semua anggota tubuh Kristus. Jika kau marah, janganlah biarkan kemarahan itu menyebabkan kamu berdosa. Janganlah marah sepanjang hari. Janganlah berikan peluang kepada iblis. Orang yang biasa mencuri, mesti berhenti mencuri. Mereka harus mulai bekerja untuk mencari nafkah dengan jujur sehingga dapat menolong orang miskin.
Janganlah gunakan kata-kata kotor dalam percakapan kamu. Gunakanlah kata-kata yang membina dan memberikan pertolongan, supaya apa yang kamu katakan mendatangkan kebaikan kepada mereka yang mendengarkannya. Janganlah sedihkan Roh Allah. Jika kamu memiliki Roh Allah, hal itu menunjukkan bahawa kamu milik Allah. Roh itu jaminan bahawa hari pembebasan akan tiba bagi kamu. Janganlah berdengki, geram, dan marah. Jangan lagi bertengkar dan memfitnah orang. Jangan lagi benci sesiapa pun. Sebaliknya, hendaklah kamu baik hati, saling berbelas kasihan, dan saling mengampuni sebagaimana Allah telah mengampuni kamu melalui Kristus. Hidup dalam cahaya. Karena kamu anak-anak Allah yang dikasihinya, kamu mesti berusaha mengikut teladannya. Hidup kamu mesti dijauhi oleh kasih sebagaimana Allah mengasihi kita. Dia mengorbankan nyawanya bagi kita sebagaimana suatu persembahan yang harum dan korban yang menyenangkan hati Allah. Inilah firman Tuhan. Bersyukur kepada Allah. Siapakah yang dapat pisahkanku dari
cinta, Engkaulah sumber kasih, Engkaulah yang memberi kami pengharapan, Engkau yang memberi kami penghiburan. Walau apapun yang kami alami Tuhan di saat pandemik ini Tuhan, kami percaya Engkau sentiasa ada bersama kami Tuhan. Walau di dalam lembah kelam sekalipun Tuhan, Engkau yang menjaga kami, Engkau yang memberikan kami kekuatan Tuhan. Tuhan, lewat daripada pujian dan penyembahan ini, kami berdoa agar kami sendiri diperkuatkan, iman kami terus teguh di dalam Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami telah berdoa semua ini. Amin. Sambungan Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes pasal yang ke-6 bermula daripada ayat yang ke-35. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Yohanes pasal 6 ayat yang ke-35 kemudian disambung ayat yang ke-41 hingga ayat yang ke-51. Ayat yang ke-35. Akulah roti yang memberi hidup, kata Yesus kepada mereka. Orang yang datang kepadaku tidak akan lapar dan orang yang percaya kepadaku tidak akan dahaga selama-lamanya. Ayat 41. Orang Yahudi di situ mula bersungut-sungut terhadap Yesus kerana dia berkata, Aku roti yang turun dari syurga. Mereka berkata, bukankah dia ini Yesus anak Yusuf? Kami mengenal ibu bapanya. Bagaimanakah dia dapat berkata bahawa dia turun dari syurga? Yesus berkata kepada mereka, Janganlah bersungut-sungut sesama sendiri. Tidak seorang pun dapat datang kepadaku kecuali Bapa yang mengutus aku. Memimpin dia datang kepadaku, lalu aku akan membangkitkan dia pada hari kiamat. Di dalam kitab Nabi-Nabi tertulis, semua orang akan diajar oleh Allah. Oleh itu, sesiapa yang mendengar Bapa dan belajar daripadanya datang kepadaku. Hal ini tidak bererti bahawa orang yang sudah melihat Bapa. Hanya dia yang datang daripada Allah sudah melihat Bapa. Apa yang aku katakan ini benar. Orang yang percaya kepadaku mempunyai hidup sejati dan kekal. Akulah roti yang memberi hidup. Nenek moyang kamu makan mana di padang gurun dan mereka mati juga. Tetapi tidak demikian halnya dengan roti yang turun dari syurga. Orang yang makan roti itu tidak akan mati. Akulah roti yang memberi hidup. Roti yang turun dari syurga. Orang yang makan roti ini akan hidup selama-lamanya. Roti yang akan aku berikan itu tubuhku. Aku memberikannya supaya orang di dunia ini boleh hidup. Inilah Injil Kristus. Pujilah Tuhan Yesus. Let us pray in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Father God, we give thanks for the Sunday worship. You bless us as we serve you and worship you this morning, and help us to understand your word this morning, Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. Praise God, we could come and meet online once again. Selamat pagi dan kita bersyukur kerana dapat bertemu secara online. Today we see a exegetical message of rebuke and warning and advice to the people of Ephesians by Paul. Okay, hari ini kita tengok ajaran penulisan Saint Paul kepada orang Ephesus. Dia menunjukkan bagaimana mengasihi Tuhan, bagaimana menghormati satu sama lain, dan kita melihat kepentingan dia. We see the importance. So our life is given a freedom. Kita ada kebebasan, but we not misuse the freedom. Kebebasan ada hadnya. So like on the road we have traffic police and traffic offences. So too our personal life got some instructions that we need to follow and need not to follow. So ada peraturan dalam hidup yang kita tinggal ini. Dan ini bacaan hari ini adalah tentang peraturan sebagai seorang Kristus. There's some instructions as Christians maybe we overlook, we have to follow. Verse 25, Ephesians chapter 4 verse 25. Therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbors, for we all are members of one body. So kita harus jangan cakap bohong, tetapi berada dengan kasih, dengan sejati dengan satu sama lain. So
most people enjoy the Christian fellowship because they have a fellowship. Most religion don't have. Kebanyakan agama lain yang kita tengok tak ada perkumpulan seperti Christians. So if you really sit and think, religious gathering, often I see Christians got age group, got gatherings always. So it's a wonderful thing to be a Christian. Satu kebagusan seorang Kristen adalah perhimpunan. Sekarang tak boleh berhimpun di gereja atau youth fellowship atau service sekular apa-apa, tetapi kita bertemu secara online dalam online service atau Bible study kita bertemu. So kita satu keluarga, satu tubuh, sebab kita datang daripada generasi Adam dan Eva. We are the roots of Adam and Eve, the first created beings. We are from that root. So sometimes we sad to see people fight and there's no peace. And a few days ago we remembered the World War II ended with the bomb in Hiroshima and in Japan. So a lot of pain and suffering. Perang dua, kita lihat manusia membunuh satu sama lain dengan satu bom di Japan, baru perang itu berhenti. Tetapi banyak orang meninggal dunia. So but people overlook, as the verse says, we are one body because we are united. Kita semua bersatu. Tetapi pada masa itu orang berlupa, dan hari ini pun kita harap manusia menolong satu sama lain. We pray and we hope that people will come together as one family of God to be united. In verse 26, ayat 26, in your anger do not sin, do not let your sun go down while you are still angry. So kemarahan itu ada dalam hidup seseorang, tetapi jangan kita berdosa, orang memukul, marah, kata-kata, jangan berdosa semasa kita marah. People can make us angry, but we need the Holy Spirit to calm us down. And in verse 27, ayat 27, and do not give the devil a footstool. He has been stealing and must steal no longer, but must work, doing something useful with his own hand. He may have something to share with those in need. So ayat 26, satu ayat singkat, iaitu jangan kita bagi chance untuk kuasa jahat untuk melindungi kita. Sometimes the evil one can bully us or in control. We have to be wise. A lot of times churches have been, during my previous church, the parents or the mothers come to church, but the children don't come. When I visit them, the children have a lot of social problems, marriage-wise, health-wise. And I encourage them to follow your parents to come to church, because they think they are very smart, they stop God and they forget about God. Ada yang keluarga yang saya bertemu dulu di gereja lain semua, mereka tidak datang gereja anak-anak muda, tetapi ibu bapa datang. Yang tak datang itu ada banyak masalah dalam hidup mereka, dan saya advise supaya datang ke gereja dan melibatkan diri. So mereka sudah bagi kepada lebih masa kepada kuasa syaitan. They have given more time for the evil spirit than the presence of God. So verse 27, and do not in verse 28 it's about not to steal. Ayat 28 Paulus menunjukkan kepada orang Efesus supaya jangan mencuri. So he says, he who has been stealing must steal no longer, but must work hard, doing something useful with your own hands. He may have something to share with those in need. Curi boleh jadi masa kerja ataupun rasuah. Banyak kes rasuah di negara ini, itu pun satu macam kecurian. Tetapi Bible memberitahu kita berkuat kerja
So it's better to work hard. Even sweeping job also you can work to survive. Cleaner pun bolehlah, asalkan kita bekerja dengan betul lah, jangan tipu atau menipu orang. So verse 29 ayat ke-29, do not let anyone awesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building up others according to their needs, and it may benefit of those who listen. So jangan kita cakap sia-sia atau gosip, tetapi kita bercakap bagus tentang seseorang itu. We need to encourage, not to talk nonsense, discourage, but one another we need to encourage. And in verse 30, and do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption. Jangan kita mempertawakan kuasa roh Tuhan. So the Holy Spirit guiding us, leading us, we should not laugh, but respect. Some people pray in tongues, we should not laugh at them, but if you can, pray in tongues and worship God. In verse 31, ayat 31, get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. So apa-apa perkara yang kita rasa tak bagus, kemarahan dalam hati, kita harus tinggalkan. But be kind and compassionate with one another, forgiving just as Christ God forgive you. Kita harus mengasihi satu sama lain dengan kasih dan memaafkan satu sama lain seperti Yesus lakukan. In chapter 5 verse 1, be imitators of God, therefore as dearly loved children, live a life of love just as the Christ loved us and gave himself for us for the fragrance of offering and sacrifice to God. So kita menjadi satu contoh dan menjadi pengikut Tuhan dalam dunia ini, ya. Mengikut example Tuhan. We follow the teachings of Christ, not some film star or whoever, but Christ is our role model. In verse 2, chapter 5 verse 2, and live a life of love just as Christ loved us and gave himself for us as a fragrant offering and sacrifice of God. Kita hidup dengan mengasihi satu sama lain. So we need to love one another. So these are, I find, important verses at this time. Because of the pandemic, we have a lot of selfish feelings to look after ourselves, our family, and not our neighbors and or the church. Pada masa pandemik, kita ada banyak perasaan berlaku. Mungkin lihat diri kita sendiri atau tidak menolong. Tapi sebagai gereja, kita harus bagi ada mission committee, kita menolong dengan food basket kepada kawan-kawan atau saudara mara yang hendak makanan. Mungkin Kristian atau bukan Kristian, kita boleh tolong. If you have non-Christian friends looking for food or food basket, please call the church or call me. We'll assist them. So there's also a Christian organization known as CREST. They are coming up with counseling programs to assist during this pandemic. So we have to really see, when I give the food basket, I see the people's joy and love, and knowing that the church plays an important role now, and they surely believe in Christ. Bila sebagai gereja saya menolong, saya lihat kegembiraan dalam mata dan muka seseorang itu, dan pasti tahu bahawa Tuhan yang menggunakan kita untuk menolong satu-satu orang. So gunakanlah bacaan Ephesians 4 hari ini tentang kebanyakan untuk tingkah laku seseorang. So most of it we saw today is our behavior. So even not working, some people are tempted to steal. When we are at home, we tempted to gossip. Kita tak ada kerja, ada yang berniat mengambil barang orang lain, atau kalau kita tak ada apa-apa duduk di rumah, jangan kita cakap saja tentang sia-sia, tetapi cakap tentang Yesus, berdoa atau membina satu sama lain.
So, beloved in the Lord, we had a good prayer and Bible study this few weeks. So, hope those who are free can join. So, we see the book of Revelation, how God demonstrates His love by imagery by the life of John. Melalui Yohanes, kita lihat di buku Wahyu, Bible study kita hari Rabu 8.30, boleh join yang belum join. Mari lihat bagaimana Yesus menggambarkan dia sebagai pelita dan cahaya, dan dia begitu mengambil perhatian kepada gereja-gereja. Christ uses John imagery message and reveals the importance of a church and then the second coming. Sebab gereja menyediakan umatnya untuk kedatangan Yesus. The church becomes a lampstand, a light for people to wait and waiting for the second coming of Christ. So we belong to a church. So when we belong to a church, we need to do our best by giving time, offertory and involvement. Bila kita join satu church, kita harus memberi masa, duit dan bakat kita. Jangan lihat saja. We have to involve. When the online service appears, we have to get ready to involve or join the services also. Apa-apa permintaan yang diminta, kita lakukan dengan penuh kasih dengan iman. So regular background, Ephesians 4:25 எப்படி பால் அவர்கள் அவர் ஊழியத்தை பற்றி அந்த எபிசியர் ஆளுங்களுக்கு சொல்கிறார்கள். 25ஆம் வசனத்திலிருந்து 5ஆம் அதிகாரம் 2 வசனம். ஸோ ஒற்றுமையாக இருக்கணும்னு 25ஆம் வசனத்தில் பார்க்குறோம். பாவத்தில் ஈடுபடக்கூடாது, சமாதானமாக கோபத்தை இருக்க வேண்டும். சில பேர் கோபத்தினால பாவம் செய்கிறாங்க, கொலை பண்ணுறது, அடிக்கிறது. ஸோ அதை நிப்பாட்ட வேண்டும். 27ஆம் வசனம், அசுத்தாவிக்கு இடம் கொடுக்காம நம்ம வாழ்க்கை பரிசுத்தாவியாக நற்படி. 28ஆம் வசனம், திருடக்கூடாது. 29ஆம் வசனம், மற்றவங்களை பற்றி மட்டமாக பேசக்கூடாது, ஆனால் நேராக ஒத்துமையாக மற்றவங்களுக்கு நண்பாக பேச வேண்டும். 30ஆம் வசனம், பரிசுத்தாவியை புகழ வேண்டும், கோவப்படக்கூடாது. 31ஆம் வசனம், சமாதானமும் அன்பமாக இருக்கணும். இயேசு மாதிரி நம்மளும் மன்னித்து ஒருத்தருக்கு சமாதானமாக இருக்கணும். 5ஆம் அதிகாரத்தில் 1ஆம் வசனம், ஸோ கடல் போல இயேசு போல நம்ம பின் செல்ல வேண்டும். ஒரு எக்ஸாம்பிளாக இருக்கிறார் இயேசு. அவருக்கு செஞ்ச காரியங்கள், அவர் படித்து கொடுத்த காரியங்கள் நம்ம கீழ்ப்படிய வேண்டும். 5ஆம் அதிகாரம் 2ஆம் வசனம், சமாதானமும் அன்பாகவும் நம்ம உலகத்தில் வாழ வேண்டும். ஸோ அதுபடி எப்படி இயேசு ஒரு அன்பு செலுத்தினாரோ சிலுவையில், நம்மளும் அந்த அன்பை மற்றவங்களுக்கு பகிர வேண்டும். ஸோ இந்த கோவிட் காலத்திலையும் கஷ்டமான காலத்திலையும் கோவப்படாமல் தொடர்ந்து நம்ம திருடாமல் சமாதானமே இங்கே இருக்கும். சில பேர் இப்போ வேலை இல்லாமல் இருக்கிறாங்க, கஷ்டமான காரியம் நடக்குது இந்த நாட்டில் உலகத்திலையும். நம்ம தொடர்ந்து உற்சாகமாக ஆவியாக இருந்து அன்போடு நம்ம ஊழியத்தையும் செய்வோம். பாவத்தில் ஈடுபடாமல் நம்ம கடவுளுக்கு நேர்மையாக இருக்கபடி நம்ம வாழ்க்கையை ஒப்பு கொடுப்போம். Let us pray. Almighty God, we pray and give our life, Lord, to be truthful, to follow your word this time of pandemic, Lord. Bless us, Lord, and protect us from this time. Help us to understand your word, to be imitators of you, Lord, and to be fruitful and to be blessing for others, Lord, during this pandemic, Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. Kami percaya kepada Allah yang Tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, bagi semua yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Kami percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang,
Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan. Sebab dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu yang dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula, menurut yang dibuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Kami percaya kepada Roh Kudus, itu Tuhan pemberi hidup yang datang daripada Bapa dan Anak. Serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Kami percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, kami mengaku satu baptisan akan mendatangkan kampunan dosa. Kami menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom dan selamat pagi semua. Mari kita berganding dalam doa bersama-sama bagi memuliakan Tuhan dan berdoa bagi gereja kita, bagi diosis kita, dan juga bagi negara kita Malaysia. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, Engkau yang Maha Pengasih, Maha Tahu, dan yang berkuasa, ya Bapa di surga. Saat ini Tuhan, kami ingin berdoa Tuhan khususnya untuk gereja kami, yaitu Gereja St. Catherine Kajang. Bapa di surga, kami berdoa Tuhan, Kau curahkan berkat dan penjagaan-Mu Tuhan, bukan saja atas pelayanan kami di gereja Tuhan, atas jemaat kami juga ya Bapa di surga. Saat ini Tuhan, kami berdoa Tuhan khususnya untuk padri kami. Kami berdoa untuk Reverend Ruben beserta isteri dan anaknya. Biarlah naungan dan jagaan dan pelindungan-Mu Tuhan terus beserta bagi mereka ya Bapa di surga. Agar setiap pelayanan Reverend Ruben ya Bapa di surga, Engkau berkati, Engkau pakai dia Tuhan untuk memberkati, memimpin dan menaungi setiap jemaat yang di bawahnya Bapa di surga. Agar kami dipimpin dengan kasih dan belas kasihan-Mu Tuhan. Agar firman-Mu Tuhan yang dinyatakan, yang diajar oleh Reverend akan membangkitkan kami, membuat pertumbuhan rohani kami semakin kuat ya Bapa di surga. Iman kami semakin teguh ya Bapa di surga. Dan kami terus Tuhan menjadi saksi bagi firman kebenaran-Mu ya Bapa di surga. Kami berdoa Kau terus memberikan dia kesehatan yang baik, dan Kau terus memakai dia Tuhan untuk pelayanan-Mu Tuhan. Agar pelayanan-Mu Tuhan akan terus dimuliakan ya Bapa di surga. Dan firman-Mu Tuhan dapat dikongsi kepada orang ramai ya Bapa di surga. Dan semua dapat mendengar berita baik Engkau dan menerima penyelamatan daripada Engkau ya Bapa di surga. Kami juga ingin berdoa Tuhan untuk ahli PCC ya Bapa di surga. Engkau berkati Tuhan pelayanan mereka semua ya Bapa di surga. Mereka lah ahli PCC yang telah Engkau pilih ya Bapa di surga. Pelayanan mereka bukan saja memberkati diri mereka, tapi memberkati orang yang di sekeliling mereka, malah jemaat St. Catherine ya Bapa di surga. Biarlah komuniti Kajang kami Tuhan mendapat berkat daripada pelayanan yang mereka rancang, yang mereka aturkan ya Bapa di surga. Biarlah kami terus memuliakan Engkau Tuhan dalam pelayanan kami, dan biarlah kami terus Tuhan meninggikan Engkau dalam pelayanan kami Bapa, dan Engkau yang terutama dalam segala sesuatu ya Bapa di surga. Terima kasih Tuhan untuk berkat dan kesempatan yang Engkau berikan kepada mereka untuk dapat melayani-Mu ya Bapa. Bapa di surga, kami ingin berdoa juga Tuhan khususnya untuk negara kami Malaysia. Kami berdoa Tuhan agar Engkau terus memimpin negara kami Tuhan, baik dalam pucuk pimpinan negara kami hingga ke dasarnya Bapa di surga. Engkau terus memimpin Tuhan, memberkati Tuhan setiap para menteri yang telah memimpin negara kami pada saat ini Tuhan. Engkau berikan hikmat kebijaksanaan mereka kepada mereka Tuhan untuk memimpin negara kami, mentadbir negara kami dengan sebaik mungkin ya Bapa di surga. Agar mereka memakai hikmat daripada Engkau Tuhan Yesus, agar mereka diberikan hati untuk berbakti kepada rakyat dan melakukan kebajikan bagi rakyat ya Bapa di surga. Seperti yang Engkau tahu Tuhan, pergolakan politik yang berlaku di negara kami membuat segala kerajaan yang tidak stabil dan kucak-kacir Bapa di surga, yang terkesannya adalah rakyat ya Bapa di surga. Di mana saat ini Tuhan segala belenggu permasalahan terjadi ya Bapa di surga. Kami berdoa Tuhan
agar negara kami Tuhan akan utuh Tuhan dari segi perkembangan ekonominya Tuhan dan juga kerajaannya Tuhan. Biarlah kami dapat ditabir oleh kerajaan yang kukuh ya Tuhan, yang stabil daripada syurga dan yang memangkinkan perkembangan ekonomi negara kami dan terus menitik berat kebajikan rakyat daripada syurga, agar yang lemah, agar yang miskin dapat dibantu, agar yang kekurangan dapat dibantu daripada syurga. Biarlah rakyat Malaysia Tuhan terus berganding bahu, terus menyokong pucuk pimpinan yang akan datang daripada syurga. Dan pada saat ini Tuhan, kami ingin berganding bahu untuk terus Tuhan berusaha membantu satu sama lain dan terus menyokong pucuk pimpinan kerajaan yang ada pada saat ini Tuhan, agar segala sesuatu dapat dilakukan dengan baik, agar segala pentadbiran Tuhan dapat dilakukan dengan baik daripada syurga. Dan kami berdoa Tuhan, Kau terus memberkati mereka dengan kesehatan yang baik dan jauhkan mereka Tuhan daripada perkara yang jahat, agar pemikiran mereka, hati mereka terbuka daripada syurga untuk melakukan segala sesuatu yang baik ya Bapa. Kami ingin berdoa juga Tuhan khususnya untuk pandemik yang berlaku di negara kami yang disebabkan COVID daripada syurga. Pada saat ini Tuhan, kes semakin meningkat ya Bapa. Segala kesusahan terjadi bukan saja bagi rakyat tapi bagi setiap tempat daripada syurga dan setiap segala pentadbiran yang ada bagi negara kami Malaysia ya Bapa di syurga. Saat ini Tuhan, bagi Kementerian Kesihatan ya Bapa di syurga, mereka mengalami ramai pesakit sehingga berlakunya kelumpuhan dalam sistem mereka Bapa di syurga. Kami berdoa Tuhan agar Kau memberikan mereka kekuatan, agar Kau memberikan mereka kebijaksanaan Tuhan untuk mengatur, untuk merawat segala pesakit yang hadir Bapa di syurga, agar mereka diberi bantuan yang secukupnya Tuhan pada segi tenaga, kewangan dan keperluan yang mereka perlukan Tuhan untuk merawat pesakit COVID malah pesakit yang lain ya Bapa di syurga. Biarlah Engkau memberikan mereka hikmat dan kebijaksanaan ya Tuhan dan memimpin mereka dalam mengatur segala sesuatu agar pandemik ini dapat dibendung dan penyakit-penyakit lain dapat dirawat di Bapa di syurga, dan segala hospital Tuhan dapat berfungsi dengan baik dan dalam keadaan yang terkawal. Kami berdoa juga Tuhan untuk diosis kami Bapa di syurga. Kami berdoa Tuhan untuk diosis Anglican kami Tuhan di Semenanjung ini Bapa di syurga. Kami berdoa untuk bishop, kami berdoa untuk archdeacon, kami berdoa untuk suffragan bishop, deaconess, para padri, penginjil dan semua pelayan bagi diosis kami Bapa di syurga. Kami berdoa Tuhan agar Engkau memberikan mereka pimpinan yang luar biasa Bapa di syurga, memberikan mereka hikmat dan kebijaksanaan Tuhan dalam melayani ya Tuhan. Bila firman-Mu diutamakan ya Bapa, dan firman-Mu terus tumbuh Tuhan dalam pelayanan mereka, mana ramai yang dapat mendengar firman Kau, ramai yang dapat jiwa mereka dapat diselamat dengan mereka menyatakan kebenaran Kau Tuhan, menerima Engkau sebagai juru selamat ya Bapa di syurga. Dan saat ini Tuhan, dalam keadaan pandemik ini Tuhan, bila gereja-gereja terus bersinar Tuhan, pelayanan yang ada dalam diosis kami dan juga gereja-gereja di bawah diosis kami Tuhan dapat membantu komuniti yang ada pada saat ini Tuhan, komuniti setempat ya Bapa di syurga yang memerlukan bantuan dalam apa jua perkara ya Bapa di syurga. Kami dapat menghulukannya kerana kami tahu segala sumber itu datang pada Engkau Tuhan Yesus, dan segala sesuatu yang kami minta Engkau berikan Tuhan untuk kami memberkati yang lain. Terima kasih Tuhan. Biarlah diosis kami pada saat ini Tuhan terus berganding bahu dalam melayani satu sama lain dan melayani orang di sekeliling kami ya Bapa. Terima kasih untuk saat ini Tuhan. Kami menyerahkan doa ini dalam tangan Kau. Dalam nama Tuhan Yesus, tanda syukur dan telah berdoa. Amen. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank You for this earth, our home. Grant us a vision of our world as Your love would make it. A world where the weak are protected and none go hungry or poor. A world where the benefits of abundant life are shared and everyone can enjoy them. A world where different races and cultures live in tolerance and mutual respect. A world where peace is built with justice and justice is guided by love. And give us the inspiration and courage to build it through Jesus Christ our Lord. We hold in prayer the collective sufferings of our world at this time of pandemic. We grieve precious lives lost and vulnerable lives threatened. We ache for ourselves and our neighbors standing before an uncertain future.
Heavenly Father, please break the generational curses, strongholds, and feelings of hopelessness and helplessness that lead to domestic violence and suicides. Enable victims to recognize that you are with them. We pray every emotional, physical, and spiritual wound that has been inflicted upon the victims to be healed. Lead both the victim and the aggressor to the help they need to be healed and delivered. We pray for your blessings over the lives of parents and those in the teaching ministry, their work, their livelihood, and their families. Guide them with your wisdom. May they be empowered by your Spirit to see the needs of their students and to inspire those under their care. We bring before you our students as they pursue their education in the midst of the pandemic and lighten their minds. May they grow in grace and wisdom. Keep them safe and protect them from all harm. Heavenly Father, we pray that your Spirit will fill our leaders' hearts and heads, that they might hear the voices of the impoverished, the oppressed, and the vulnerable. Heavenly Father, help them see the impact of their actions and the potential to release healing and hope through just policies. Give the world leaders your divine wisdom. In the exercise of their authority, might they always seek to serve with humility and to act justly. Heavenly Father, we pray that the vaccinations that we receive will bring health, blessing, and redemption and protection. Reveal to us new and creative ways to come together in spirit and in solidarity. Heavenly Father, thank you for the special days that you chose to be the birthdays of Bernard Hilbred and Mira David. Watch over them and look down on them with your love and favor. As they face a new year with new opportunities and challenges, enable them to grow in wisdom and favor with God and man. And as they learn to trust in you with each passing day, protect them from all harm and danger. Watch over them each day of their lives and lead them into all truth. Heavenly Father, watch over Sherry as she awaits the birth of her child. Grant her confidence and strength to dispel her anxiety and fear. Bless her with the courage, always listening to your will and trusting in your loving care. As she prepares to bring new life into the world, grace her with good health and great joy. Heavenly Father, strengthen and encourage those in public health services and in the medical profession. Caregivers, nurses, attendants, doctors, all who commit themselves to caring for the sick and their families. Grant all who are sick the aid of heavenly healing. Look on Yong Chow, Mrs. Cynthia, Deaconess Ming Ming, Deaconess Margaret Chen, Mrs. Lazar, Mrs. Ruth T, Mrs. Maria Magdalene, Mr. Petros Ijo, and Mrs. Luigi Petros, Mrs. Wakuntum, Mrs. Reginald, Mrs. Ria Mamang, Mrs. Seven Lee, Mrs. Maniamal Daniel, Vanessa Ismail, Mrs. Pamela Paul, Mr. Lucas Icha, Mrs. Caroline Tinker, Mr. Anderson, Ms. Krishnaveni, Adeline Laja, Lawrence, and Mr. Adi. In all pain and weariness and anxiety, teach us to yield ourselves to your never-failing care, knowing that your love and power surround us, trusting in your wisdom and providence to give us health and strength and peace when your time is best. Almighty and merciful God, we commend to you all those who have gone before us. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rejoice in your loving presence for all eternity. Lord, in your mercy, accept these prayers for the sake of your Son, our Savior, Jesus Christ. Amen. God so loved the world that he gave his only Son, Jesus Christ, to save us from our sins, to be our advocate in heaven, and to bring us eternal life. Let us therefore confess our sins in penitence and faith, firmly resolve to keep God's commandments, to live in love and peace with all men. Almighty God, our Father, our Heavenly Father, we have sinned against you and against our fellow men, in thought and word and deed, in the evil we have done
and in the good we have not done, through ignorance, weakness, through all our deliberate fault. We are truly sorry and repent of all sins. For the sake of your Son, Jesus Christ, who died for us, forgive us all that is false. And grant us we may serve you in newness of life, to the glory of your name. Amen. Almighty God, forgive us all who truly repent and have mercy upon you, pardon and deliver you from all your sins, confirm and strengthen you all in goodness, and keep you life in the love through Jesus Christ our Lord. Amen. For peace. We are the body of Christ, one spirit, we are baptized to one body. Let us pursue all that makes for peace and brings our common life. The peace of the Lord be always with you. And also with you. Let us share this peace with one another. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creature here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. The Eucharistic prayer. The Lord be with you. And also with you. Lift up your hearts. It is then our to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right to give thanks and praise. It is the right, our duty, and our joy in all times, all places, to give you thanks and praise, O Father, Heavenly King, Almighty and eternal God, through Jesus Christ, your only Son, O Lord. For He is your living Word, through He created all things in the beginning, and formed us in one image. Through He freed us from the slavery of sin, giving Him born as man to die on the cross. You raised Him from the dead, and exalted Him to your right hand on high. Through His Son upon us, your holy love, your Spirit, and lead us the people to have own possession. Therefore, with angels and archangels, and with all the company of heaven, we proclaim your great and glorious name, forever praising you and singing. Holy, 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 Lord God of power and might. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Accept our praises, Heavenly Father, through your Son, our Savior, Jesus Christ, and as we follow His example, obey His command, crowned by the power of the Holy Spirit, this gives of bread and wine, when He was His body and His blood, who the same man was betrayed, took bread, gave you thanks. He broke it, gave to the disciples, saying, Take, eat, this is body which is given for you, do this in remembrance of me. In the same way, after supper, He took the cup, gave you thanks, gave you that saying, Drink this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Christ is died, Christ is risen, Christ will come again. Therefore, Heavenly Father, we remember His offering on Himself made bonds upon the cross, and proclaim His mighty resurrection and glorious ascension. As we look for His coming glory, we celebrate with this bread, this cup, His one perfect sacrifice together. Send through Him, our great high priest,
is our sacrifice of thanks and praise. As we eat and drink these holy gifts in the presence of your divine majesty, renew us by your Spirit, inspire us with your love, and unite us in the body of your Son, Jesus Christ our Lord. Pray within him and in him, by the power of the Holy Spirit, with all who stand before you earth and heaven, we worship you, Father, the Almighty, in songs of everlasting praise. Blessing and honor and glory and power be yours forever and ever. Amen. As our Savior taught us, so we pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not to the time of trial, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Those who are at home, prepare yourself with the bread and the drink. We're going to celebrate the Holy Communion at home together. We break this bread to share the body of Christ. Though you are many, we are one body, because we are all shared in one bread. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, grant us peace. Draw near with faith, receive the body of the Lord Jesus Christ and give for you, and the blood which he shed for you. Eat and drink in remembrance that he died for you. Feel our need in your hearts by faith and thanksgiving. We do Do not not presume to come into the temple, merciful Lord, trusting in your own righteousness, but in your manifold and grand mercies. We are not worthy so much as to gather on the crumbs under your table, but you are the same one, whose nature is always to have mercy. Grant us therefore, gracious Lord, so as to eat the flesh of your dear Son, Jesus Christ, and to drink his blood, and that we may evermore dwell in him, and he is with us. Amen. Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Savior, know my thoughts, I pray. Seeing there be some wicked way in me, cleanse me from every sin and set me free. Please prepare yourself with the bread and wine. And those who want to give offering, you can do
the details of how the church will be. The body of Christ give you eternal life. The blood of Christ give you eternal life. Amen. Prayer and meditation. Father of all, we give you thanks and praise and we still Father for marriage and Son and brought us hope. Dying, living, declare your love and give us grace. In open the gate of glory. May we share Christ's body in his risen life. We bring suffering life to others. We will spread lives, give life to this world. Give us the hope that we are blessed. So we and all your children shall be free. And the whole earth will lift to praise the name of Christ our Lord. Amen. Almighty God, we thank you for feeding us with the body and the blood of your Son, Jesus Christ. Through him, we offer you our souls and bodies to be a living sacrifice. Send us out in the power of your Holy Spirit to live and work to your praise and glory. Amen. The peace of God which passes all understanding, keep your hearts and minds in knowledge and love of God. And of his Son, Jesus Christ, our Lord, and the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit, be among you and remain with you always. Go in peace to love and to serve the Lord. In the name of Christ. Amen. தொல்லை கஷ்டங்கள் சூழ்ந்திடும் துன்பம் துக்கம் வரும் இன்பத்தில் துன்பம் நேரிடும் இருளாய் தோன்றும் எங்கும் சோதனை வாரும் வேளையில் சொல் கேட்கும் செவ்வேளே பட்டயத்தால் ஜெயம் வரும் பரனுன்னை காக்க வல்லோர் காக்கும் வல்ல மேய்ப்பர் உண்டெனக்கு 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 காக்கும் வல்ல மேய்ப்பர் உண்டெனக்கு காத்திடுவாரேன்றுமே ஐயமிருந்ததோர் காலத்தில் ஆவி கூரைவாள்தான் மீட்பரு தீர பலத்தால் சத்துருவை வென்றே என் பயம் யாவும் நீங்கிற்று இயேசு கை தூக்கினார் முற்றிலும் என் உள்ளம் மாறிற்று இயேசென்னை காக்க வல்லோ காக்கும் வல்ல மேய்ப்பர் உண்டெனக்கு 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 காக்கும் வல்ல மேய்ப்பர் உண்டெனக்கு காத்திடுவாரேன்றுமே என்ன வந்தாலும் நம்புவே என் நேசமேற்பரை யார் கைவிட்டாலும் பின் செல்வேன் எனது இயேசுவை அகல ஆழ உயரமாய் எவள அன்பு கூர்ந்தார் என்ன துன்பங்கள் வந்தாலும் என்னை கைவிட மாட்டான் காக்கும் வல்ல மேய்ப்பர் உண்டெனக்கு உண்டெனக்கு உண்டெனக்கு
காக்கும் வல்ல மீட்பர் உண்டெனக்கு காத்திடுவாரே.